Seb leej na, sab hnub no Yij thiab niag muam nkauj tsev tshiab. Tsev tshiab na. No na. Tig mus rau lub tsev, lub tsev ces yog hnub no no na, lub nkawd ua tau kiag, hnub no nkawd tau nce tsev tshiab na hnub no. Khib tes, khib tes. Tsev ua tau zoo kawg kiag thiab. Hnub no thiaj li tau muab nws ua los nrog yus nyob tag ib txhiab txhis no na. Zoo kawg li na. Kuv coj peb mus saib rau sab nraud na. Nim no na yog lub, hnub no yog lub rooj na, lub rooj uas rau sawv daws tuaj pab koom rau hnub no tau nce lub tsev tshiab thiab tau caw sawv daws tuaj nrog khib txoj hlua rau nkawd ib khub niam txiv thiab los yog tus muam thiab tus yij nkawd na. Nram no los kuj ua tub so zoo kawg kiag na. Saib lawm tsam no na, sawv daws muab kuv tus yij thiab tus muam khib txoj hlua rau txhawb nqa nkawd ob tug, tus muam thiab tus yij nkawd na. Sawv daws los saib, tus tom tij laug lawm, tab tom hliv kiag khob npias rau hauv lub tais lawm. Yuav nqa los txhawb nqa rau tus yij nkawd na. Tuav zoo txhob nti na nra. Tus tij laug muab kiag lub tais rau tus yij nram no na, tab sis nkawd ntim zog lawm. Txhawb hmoov na, lub tais nram no lub tais txhawb hmoov na. Txhawb hmoov rau tus yij thiab tus muam nkawd na. Saib, Tais no yog tais txhawb rau tus yawm yij thiab tus muam nkawd. Tus muam los tau ib lub thiab, thiab tuav ib leeg taij no, no yog pas mis dej npias txhawb rau nkawd tau lub neej tseem. Luag tej laus hais lawm ces yeej tau tuaj muab nkawd nce cev tshiab ntawd. Hnub no ces kuv yog yawm yij kiag na, li no na. Tau xov kuv lub tso tsim nyog tias ua tau lub cev zoo thiab. Yav tas dhau los pheej pom lawv xuas khob xwb, tag kis no yawm yij ces ua kiag lub tais na. Hnub no nkawd ua loj kawg nkaus thiab. Ib tug me twm kiag lawm ces hnub no thiaj xuas tais xwb los. Tus muam los ib yam nkaus na. Niag muam no los ua tais nkaus xwb na. Hnub no ib leeg tais, thiaj tsim nyog hnub no tau lub cev tshiab, ces yeej zoo siab ces hnub no yuav tsum xuas tais haus xwb. Leej twg nyob ze nyob rau qab tsav Npias na, tuaj na, tuaj los peb koom na, yeej tau lub cev tshiab, ces tuaj los peb koom na. Muab ntsia los nce cev tshiab no peb kuj tau tuaj koom rau tus yij thiab tus muam nkawd lub tsev, nkawd ob leeg. Ob lub tais no yog ob lub tais peb tuaj txhawb koob txhawb hmoov rau nkawd. Tuaj nrog peb txhawb nkawd lub tsev thiab. Lawv tus twg ces tau lub tsev zoo lawm li. Lub no lub tsev mov, lub tsev loj. Tuaj nyiam li nyiam has nab thib ne. Tiag kuv rau ntxiv pab hnub tais no yog pab hnub tais tsis tau li. Like, share, tuaj saib tus muam tus yij koom rau nkawd lub rooj na, nyob rau no na, nyob rau Vias na. Tuaj nyob rau Vias na, kuv yij nkawd Vias na. Zoo siab ntau lawm, ua tau tsev zoo thiab, thiaj tau ib leeg ib tais. Tau tsev tshiab lawm ces tau haus thiab. Kiag li ib leeg ib tais. Loj thiab. Nais khu lawm, nais khu. Nais khu loj lawm yog. Muam nkawd cov na, nkawd muaj plaub tug me nyuam no na. Ni lawm. Ni, ni, ni. Tub tig tom no tub. Tij na, koj ua tij na, hnub no ib hnub zoo. Hnub no es tuaj vauv nkawd ua tau lub rooj vab rooj tsev, muaj ib tug na, tuaj txog kuv yog khwv os, txog kom huv kom zoo, nej ua niam ua txiv ua teb tij, los nrog ntxhais nrog vauv nrog tub nrog nyab, nyob ua txwj zaum ua laus peb puas rau caum xyoo, los tsis tau saib xyab saib rawv, ces tau mus nrog niam hav muaj zog ntag no na. Poob lawm, poob lawm. Yeej poob tas lawm. Txawm nej nyob deb los nej siab tsum tuaj nrog peb coj. Saib na, no yog tus niam tij thiab tus tij laug nkawd na, ob tug no na. Peb sawv daws tuaj koom rau tus yij thiab tus muam nkawd, peb tuaj coob kawg kiag. Tuaj no, tuaj kub tuaj no, tsis hum li. Tuaj hu xav tau pas tag leej txiv ntag na, tuaj txog xa vas lawm na. Tuaj los mas twb tuaj hu xav tau tias kuv tsis tuaj xav ntshe lawm xwb na. Nws tuaj tham nkauj tag. Los thaij no koj. Ua no thaij tes. Ua koj tsom koj taum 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 no thaij ua no. Taum no. Hnub no Tsav Koob nkawd ua tau lub tsev tshiab nce tsev na, hnub no thaij ua rau sawv daws saib na. Mas tau mus no thiab, ho cov tais ntawd ces hais tias yog ntim npias nkaus xwb. Tau loj tshaj plaws li, haus tau haum siab tshaj plaws thiab. Cov no mas hais tias ob lub tais no mas cov txawj hais zoo zoo thiab lawv foom lo lus zoo tshaj plaws, muab lo lus nyiaj lo lus kub rau hauv. Hais tias yog tsis muaj ob lub tais lawv yeej tsis foom lo lus zoo rau hauv lawm. Tus ntawm no yog yawm txiv na, tus los khi yawm txiv na. Tus sab nraum no ces yog nws tus dab laug Liaj Tsuas no na. Tus sab nraum no. Ib pliag tus nraum pob pem no. Ib pliag tus pem no. Yog no thiab. Tab tom haus npias na, haus lo lus nyiaj lo lus kub na. Lawv hais lo lus zoo rau hauv phab npias no ces kom yus haus yus haus kiag xwb na. Ces tias yus tuav xwb lauj. Pab yij hauv no, lub vias no, pab yij. Tus no yog dab laug, tus dab laug Ntxawg na, los khi no na. Dab laug Ntxawg na, yuav los khi rau tus muam thiab tus yawm yij na, yawm yij Tsav Koob thiab nkawd na. Mas ntawd tias hnub no nws ua tau lub tsev tshiab, nws muab tau ib tug tsiaj ib tug twm yom coj los hu lub tsev lub no na. Pom ib yam nkaus no ntag, lub no ntag na. No lub no ntag na, lub hu plig tsev tshiab na lub no ntag na. Muab twm rau peb nrog nkawd zoo siab, ua rau nkawd tsev zoo thiab xwm teb xwm chaw thiab no. Muaj lus rau ntau rau nkawd kom nkawd tij qhov kom npaj tuaj ua tau tshaj no thiab ob xab peb xab thiab no. Siab na. Yog lauj, kuv muaj zoo li hais na. Niam, koj tuaj koom koj tus ntxhais tus vauv no koj muaj lus zoo, koj muaj Ncuav no lauj. Nyob zoo na, hnub no peb ua plig rau peb yom, ua plig nce tsev na yom, nce tsev tshiab rau peb cov niam txiv tub tag nrho nyob rau ntawm no yom. Zoo siab tshaj plaws uas kuv ib tsoom phooj ywg nej txhua txhua leej txhua tus ho los koom pab pab txhawb nqa kuv thiab nawb, kuv ib tsoom phooj ywg nej txhua txhua leej txhua tus yom. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim thiab.